ba zura töi niha ba danö. Pengumuman-pengumuman si fasura'ö döimi ba zura. Fananötöi andrö, ba si föföna me lö komando ba Ziria Gerenio andrö. Ba möi niha fefu ba wamatanö'ö töira ba zura, isaŵa banua zatua khöra zamösana. Ba möi göi misi yaŵa Yosefo andrö, moroi ba Galilaia, moroi ba mbanua Nazareta, isaŵa Yudaia ba mbanua Dawido andrö, sotöi Betelehema, me ma'uwu Dawido ia, tanö'ö töira ba zura awö fo'omonia si no manabina. Ba tobali me so ira ba da'ö, ba irugi baŵania wo'ono. Ba madono ia, ononia sia'a, ono matua, ilölö ba ifagai ia ba luha, me lö nahara ba nomo ba zi mörö zikoli. Ba i'ondrasi ira mala'ika Zo'aya. Ba ifasui ira haga Zo'aya. Ba oi so wa'ata'ura. Ba imane khöra mala'ika andrö. Böi mi'ata'ufi. Hiza sa, uturiaigö khömi wa'omuso dödö sabölöbölö, si rugi niha fefu dania. Me no tumbu khömi Zangorifi andrö. Bongi andre. Ba da'ö ötandra khömi. Falukha yaŵa dania ni'ila nono, no mulölö. Ba i'anema'ö so mala'ika zorugo sato. Awö mala'ika no mege, lasuno Lowalangi, lamane, Kemuliaan bagi Tuhan. Lakhömi khö Lowalangi si yaŵa. Di tempat maha tinggi. Dan sejahtera di bumi. Ba fa'atulö ba gulidanö. Bagi seluruh manusia. Ba niha ni'omasi'ö andrö. Kemuliaan bagi Tuhan. Lakhömi khö Lowalangi si yaŵa. Di tempat maha tinggi. Dan sejahtera di bumi. Ba fa'atulö ba gulidanö. Bagi seluruh manusia. Ba niha ni'omasi'ö andrö. Ba me no mufeka andrö ba zorugo, me no laröi ira, ba faoma lamane kubalo andrö khö nawöra. Talabu ba Betilekhema, ba tafaigi da'ö, ni'ombakha'ögö So'aya khöda. Ba la'alio'ö we'amöi, ba falukha ira ndra Maria, Yosefo awö nono no mege nifagaya ba luha. Ba me no la'ila, ba la'ombakha'ö daroma li andrö niŵa'ö khöra ba nono andrö. Ba dozi samondrongo, ba ahölihöli dödö ba ni'ombakha'ö gubalo andrö khöra. Ba lö olifu Maria fefu niŵa'ö andrö, ifatoutou tödönia. Ba lafuli ira gubalo andrö. Haleluya. Lafosumange Lowalangi, lasuno Ia, ni'ila höröra ba ndrongora ba lazi niŵa'ö khöra yaduhu. Manunö ita moroi ba Mbuku Zinunö nomor 36, bongi nomor manö ayati 4.